Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo dormir, que en quechua chanca significa puñuy. Empezamos con el tiempo presente. Kunan pacha. Ñuqa puñuni. Yo duermo. Qam puñunki. Tú duermes. Pay puñun. Él o ella duerme. Ñuqanchik puñunchik. Nosotros o nosotras dormimos. Ñuqayku puñuniku. Nosotros o nosotras dormimos. Qamkuna puñunkichik. Ustedes, vosotros o vosotras duermen. Paykuna puñunku. Ellos o ellas duermen. Ahora con el tiempo pasado. Qayna pacha. Ñuqa puñurqani. Yo dormí. Qam puñurqanki. Tú dormiste. Pay puñurqa. Él o ella durmió. Ñuqanchik puñurqanchik. Nosotros o nosotras dormimos. Ñuqayku puñurqaniku. Nosotros o nosotras dormimos. Qamkuna puñurqankichik. Ustedes, vosotros o vosotras durmieron. Paykuna puñurqaku. Ellos o ellas durmieron. Por último, con el tiempo futuro. Qaya pacha. Ñuqa puñusaq. Yo dormiré. Qam puñunki. Tú dormirás. Pay puñunqa. Él o ella dormirá. Ñuqanchik puñusunchik. Nosotros o nosotras dormiremos. Ñuqayku puñusaqku. Nosotros o nosotras dormiremos. Qamkuna puñunkichik. Ustedes, vosotros o vosotras dormirán. Paykuna puñunqaku. Ellos o ellas dormirán. Para finalizar, un ejemplo. Pay kawitupi puñunqa. Ella dormirá en el catre. No te copio, solo practico. Chao.